Tib no ces pab no ces yog pab es los mus aus thib ib na, sib txeeb los mus aus thib ib na yom. Peb ces tu siab kawg qhov peb tsis muaj nyob rau hauv. Peb yeej tsis tu siab thiab yom. Peb tsis tau tu siab thiab na. Yog li ntawd ces peb los ntsia na, los ntsia pab no yom. Tus pais ploj loog puag tod ces chim chim na, yuav tau qhab nen siab heev na, tab sis mas tsis tau loj los mus xees na, ces chim chim ces ua ntej na, kuj txaus tu siab kawg thiab na yom. Tub Lis, Laj Lis, Voos Lis thiab Awg Hawj yog cov tso ntej na. Lawv tau tso ntej yom. Ntawd peb npaj siab saib na, tog no yog tog ntaus na yom. Vaj Xeeb Lis yog tus ntaus ntej ntag na. Tsis raug na yom. Tshuav Tooj Lis tsis raug na yom. Pab no ncaj kawg na, ntshe pab phab nab ngas na yuav poob rau lawv lauj. Ntsia ntaus na yom. Xais Huj Lis ntag na. Raug me ntsis lawm na. Caj Lis, Vaj Xeeb Lis na, ncaj kawg nkaus na yom. Ob tug pem, tus pem na nws yuav ua kom tau thib ib na yom, nws pais xuab av na. Nplua dhau ces nws pais xuab av lawm na. Phaj thib ob no kuj raug ib tug thiab na yom, raug ib tug raug ib lub. Zoo siab kawg yom, tias lawv raug ntau heev na, raug peb lub nkaus. Lom zem kawg na yom. Thaum pib mas cov no yog cov tsis ncaj kiag na yom, tab sis mas thaum kawg no ces cov no yog cov tau los mus xeev na. Tsis raug no yom. Es pab Xeeb thiab Xaiv Huj thiab Tshuav Tooj lawm na thiab Cas lawm na, lawv tau qhab nen tshiab heev na yom, ces tib no pab no ntaus seb os. Seb lawv puas yuav tau yom, lawv kuj raug thiab na. Los, zaum no los rau phaj thib ob na yom. Qhab nen xum xim na, phaj ib, tab sis mas tsis paub tias los rau phaj ob no tseem zoo cas, pab no tseem tab tom vas kem ntag na, tias yuav tso li cas lawv thiaj ntaus tsis raug no na. Tso lawm na yom, tso raws li kem ntag, nab thim vas ntag. Ub, ncaj kawg nkaus na, Laj Lis na yom. Ua nws ib lub los txog ntua qhov no ntag na. Phaj thib ob los lawv kuj raug thiab na yom, lawv kuj raug ib yam nkaus li pab ntawd thiab na, li pab ntawd thiab na. Cov no lawv ntaus tau muaj zog kawg na yom, raug kuj ya los deb kawg thiab na. Los deb kawg thiab yom. no mas thiaj tsim nyog lawv xees los thib ib, cov no ncaj tiag no na. Pab no mas pab no los ncaj thaum xees na. Phaj ob lwm thib ob na yom, pib tam sim no lawm. Phaj ob lwm thib ob na. Raug kiag thiab na yom, voos li na tus ntau raug na. Yog no ces pab twg yeej los paub os. Paub hais tias pab no yeej na yom. Tiam sis mas lawv tseem xav xav ntaus na, cia lawv ntaus lawm. Pab no lawv yuav au qhab nees xoom xub cia lawv ntaus lawm. Nyob hab yog, nyob hab sib tab thais puas tab na. Lawv twb tau, lawv twb yeej na yom, lawv tseem ntaus ib phaj, phaj xub thaiv thiab na. Yog li ntsia peb ntsia saib yom, phaj xub thaiv no seb puas yuav raug na. Yog li ntawd ces Voos Lis Laj Lim na yog cov tau no thib ib lawm na. Pab no na, pab no yog pab tau thib ib nyob rau ntawm Tuj Lub xyoo no na. Pab no ntag na. Tus no paub na yom, tus no tias pab no fiv yeem loj lawm no na. Peb yog cov poob lawm yom, pab no los kuj yog cov poob lawm thiab na. Yog ntawd thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg yom, lwm xyoo peb mam li sib ntsib dua, peb mam li sib kheej dua na. Nyob zoo sawv daws.